ومعلمنا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شهد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Wa qala aidan fi hadil qudsi awwalu syai'in katabahu Allahu fil lawhil mahfuz inni anallah la ilaha illa ana Muhammadun rasuli man lam yastaslim liqada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yashkur ni'ma'i walyattakhidh lahu rabban siwa'i wa man taslama liqada'i wa sabara ala bala'i wa syakara ni'ma'i katabtuhu siddiqan wa ba'astuhu ma'as sadiqin aw kama qalahu aidan radhiyallahu anhu. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak-banyak kita memuji-muji Allah Subhanahu wa ta'ala karena kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bermacam-macam nikmat, diberikan umur sehat walafiat, diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diberikan taufik, diberikan kekuatan iman dan anggota badan kita sehingga kita bisa berhadir, berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, di Masjid Babur Rahmah. Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, disayang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala karena kita mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah walaupun dalam keadaan musim-musim hujan, musim-musim bala, ujian dan lain sebagainya. Maka kita doakan mudah-mudahan semua kita barataan selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dicucuri rahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun kelihatannya seperti bala, tapi kita tetap berharap ini adalah satu hikmah, satu anugerah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang akan mendapat keuntungan nantinya dan akan mendapatkan hikmah daripada segala apa yang diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ini memang semua adalah sudah menjadi aturan, sudah menjadi takdir daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun yang terjadi di alam dunia ini semuanya sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita wajib, amun inya nikmat sabar syukur, amun inya ujian disuruh kita bersabar. Karena ujar Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu an, awwalu syai'in katabahu Allahu fil lawhil mahfuz, awal-awal sesuatu yang menulis akan dia oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di lauhil mahfuz, sesuatu nang pamulaan nang ditulis oleh Allah ta'ala di lauhil mahfuz. Ujar Tuhan, inni anallah la ilaha illa ana, sesungguhnya aku adalah Allah, tiada Tuhan kecuali aku. Muhammad itu adalah rasulku. Man lam yastaslim liqada'i, siapa yang tidak pasrah dengan keputusanku. Wa man lam yasbir ala bala'i, dan siapa yang tidak sabar atas balaku.
wa man lam yashkur ala ni'mai, dan siapa yang tidak syukur atas nikmat-nikmatku, falyattakhis lahu rabban siwaya, maka hendaklah dia mencari Tuhan selain aku aja Tuhan. Mun kada hakun ku atur, kada hakun jauh aja sudah aja, cari Tuhan yang lain pada aku gitu. Nah ini maka kita sudah di dalam lauhil mahfuz, di dalam alam apa aja kita, alam dalam parut kita sudah ucap lawan Tuhan, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi rabba, raditu aku senang, aku ridha pian jadi Tuhan ulun, wa bil islami dina, Islam jadi agama ulun. Itu sudah sumpah kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Waktu kita di dalam parut, waktu kita di alam, belum lagi kita lahir di dalam dunia, kita ini sudah hakun kada jadi Tuhan ikam jadi hambaku. Siap kada aku jadi Tuhanmu? Kita berataan nang orang Islam nih bawa ucap nih, raditu billahi rabba. Inggih ulun ridha pian sebagai Tuhan ulun dan agama Islam sebagai agamaku. Nah makanya kita alhamdulillah lahir beragama Islam. Memang sudah ditakdirkan Tuhan, sudah dapat keuntungan luar biasa daripada Allah Subhanahu wa taala, ditakdirkan batuhan Allah beragama Islam. Ini luar biasa. Nilainya kada ada seimbang sedikit pun kalau ditukar lawan dunia serta isinya. Kita nih lahir agama Islam batuhan Allah. Dan itu sudah kita akui, sudah raditu inggi ridha ulun apa jari pian sebagai Tuhan ulun, agama Islam sebagai agamaku. Nah maka bila sudah kita siap jadi hamba Allah Subhanahu wa taala, betuhan Allah Subhanahu wa taala, umpat aturanku ya Tuhan. Nah kita dalam dunia ini lah banyak nyamannya juga tuh pada sakitnya Tuhan, banyak nyamannya juga tuh kita berapa puluh tahun nyaman sudah. Nih ya Tuhan, ini barang aku uji dahulu. Tapi ujian-ujian terhadap orang yang beriman lawan aku itu Tuhan kada sia-sia. Sering kita sampaikan sudah bahwasanya apapun yang terjadi lawan kita, amunnya sabar dapat ganjaran, dan itu meninggikan derajat kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Sabar itu ujar sebagian ulama kita adalah paling tinggi derajat di hadapan Allah Subhanahu wa taala sudah. Ya Nabi Musa tuh biarlah. Nabi Musa, Al-Imam Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullah ta'ala mengatakan dalam kitabnya, marra Musa alaihi salatu wassalam yauman birajulin, pernah Nabi Musa melewati seorang laki-laki, qad kharakat as-siba'u batnahu, sungguh telah mengoyak oleh binatang buas akan parutnya. Pokoknya disarang binatang, mungkin harimau ke apakah, intinya itu sampai takoyak parut. Wa nahisat lahmahu, kemudian pulang terbongkar nih daging-dagingnya nih. Ya karena oleh binatang buas tadi. Nabi Musa melihat, fa'arafahu Musa, Nabi Musa kenal lawan orang itu. Fawaqafa alaihi, parut sakit, jadi hati berdarahan macam-macam, bakas diserang oleh binatang buas. Sehingga Nabi Musa lawan orang tadi nih melihat bang, wa qala ya Rabb innahu kana muti'an laka. Ujar Nabi Musa mengadu lawan Allah, ya Allah, innahu kana muti'an laka, aku lihat hambamu itu orang nang taat lawan engkau, orang nang paasian lawan pian, napa nang pian suruh digawinya aku tahu benar orang itu. Aku menyaksikan ujar Nabi Musa bahwasanya inya tuh orang nang takwa lawan engkau, orang nang paasian lawan engkau. Paman ladzi ara, apa nang kulihat tuh bujur kan nang kulihat tuh kadakah, artinya orang nang maasi lawan Allah Subhanahu wa taala, orang rajin sembahyang, orang nang apa-apa nang disuruh Tuhan paasian macam-macam, bujur kan nang kulihat tuh. Paman ladzi ara, apa nang kulihat tuh, maksudnya tuh kenapa maka Tuhan sampai binatang menyerang, artinya luar biasa nih. Seharusnya menurut akal Nabi Musa nih, orang nang pasien tuh sehat ya Allah, orang nang pasien itu kada garing, orang nang pasien tuh kada ada bala tuh bang, sudah itu seharusnya. Kenapa ya pasien disayangi Tuhan? Nah itu akal kita nih,
Lalu ujar Tuhan menjawab. Jadi kada mesti je kita bila orang tu lah misalnya aman sejahtera, alhamdulillah gore ulan berapa hidup setahun kada suah garing kada suah. Firaun rumah kada suah garing juga jadi Firaun. Alhamdulillah ulun, alhamdulillah anak ulun macam-macam. Jadi kita alhamdulillah syukurlah Allah Ta'ala. Tapi tidak seperti itu barataan. Kadang mesti Allah Ta'ala menyayangi orang itu berlain-lain. Ada lewat nikmat, ada lewat bala, ada juga. Nah mudah-mudahan kita nih nikmat barataannya lah. Artinya bala jadi nikmat juga di hadapan Allah Ta'ala nih. Lalu ujar Tuhan, fa'auhallahu ilaihi ya Musa. Allah mewahyukan lawan Nabi Musa. Innahu sa'alani darajatan lam yablugha bi amalihi. Wahai Musa, itu laki-laki itu telah meminta lawan aku akan satu derajat, akan satu tingkatan kemuliaan lam yablugha bi amalihi, yang tidak sampai itu derajat dengan amalnya. Artinya amal sembahyangnya itu kada kawa meninggikan derajatnya itu, puasanya kada kawa. Nah, nang kawa meninggikan derajatnya lebih daripada derajat orang lain itu, pabtalaituhu, aku uji ia, aku balakan kepadanya, liuballighahu datil derajat, supaya sampai itu derajat nang dikehendakinya. Nah, jadi maka aja sebagian ulama kita menyebutkan derajat nang paling tinggi melebihi daripada ibadah sembahyang, ibadah puasa nang nyaman-nyaman tuh maksudnya tuh, itu derajat sakit, derajat ujian. Nah, jadi mungkin kita ada tahu hikmah napa yang diberi Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dengan sebab banjir ini corona larutan barataan juga. Bukan hanya sapi-sapi aja, bukan hanya nang tarung nang larut, kutang nang larut, salawat nang larut, macam-macam, termasuk nang corona larutan juga. Kita kan secara akal kita amun kada musim panasnya kada hilang corona nih, kada hilang. Tapi mun Allah Ta'ala mandaki bisa aja musim nang kayak ini habis berataannya Allah. Jangan sampai kita jangan kada yakin hal kayak itu. Allah Ta'ala ampun alam dunia ini. Ada mesti nang jadi dokter ini bisa jual nang kayak itu, tapi jatuhan aku ampun aturan, aku ampunnya bisa salah bisa bujur, tapi nang paling berlaku adalah ampun Allah Ta'ala. Maka kita apabila ada dapat macam-macam ujian-ujian nang pindah kada sesuai dengan akal kita, yakini aja ini insyaallah baik aja, ini ada hikmahnya, ini mesti ada nang terbaik nang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini laki-laki ini ujar Tuhan, wahai Musa, dia meminta, ya Allah ulun hendak tinggi derajat ya Allah depan pian ya Allah. Tuhan mau hendak tinggi derajat, kada kawa sembahyang warai kam, kada kawa puasa wara, kada kawa bersalaman macam-macam baik silaturahim macam-macam, itu amalia-amalia ringan-ringan aja itu. Nang paling hendak tinggi derajat, ayo pas berjalan-jalan ada harimau yang lo datang berak aja, kada melawan lagi macam-macam. Tuh lalunya sabar, kesakitan, aduh sakit juga macam-macam juga, cuma aja Tuhan sampai derajat tikam sudah. Karena nabi-nabi itu banyak, kalau 24.000 nabi itu nang jadi rasul 313, nang wajib kita karena 25. Tapi ada 5 orang nabi nang istimewa, nabi ulul azmi ngarannya, nabi nang paling banyak dapat bala, nang paling dapat banyak ujian. Itu nang harat ya. Nah jadi artinya apa ya, hikmah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala macam-macam. Nah sudah, pokoknya intinya tuh kita berhusnuzan lawan Allah Ta'ala ya. Mun kita yang paling bagus itu adalah menerima, sabar. Tapi biar memandirakan sabar nih nyaman aja pang ya oleh mamalakannya ngali, cuma ya kita mun kada guru nang mengisahkan nang kayak ini ya Allah supaya ada galau barataan tuh. Amun kisah corona sudah di WA banyak bahamburan sudah habar macam-macam, kita kalau usah mengisahkan itu, kita kisah-kisah akhirat aja, kisah-kisah Tuhan, kisah-kisah orang-orang saleh, kisah-kisah sabar macam-macam, supaya apa tarang hati kita tuh kada sampai, jangan sampai kita kada bagus lawan Tuhan. Apa ini maka ini kan aku apa nyembahyang, maka aku ini sudah jujur berusaha, maka wan bini sudah bertanggung jawab, maka ini kenapa maka ini. Nah itu ada Tuhan hendak meninggikan derajat kita ya. Jadi kita ya jauh tadi, cuma ya ngaran kita manusia ini bisa naik derajat, bisa turun macam-macam. Ada derajat yang melebihi daripada amal ibadah kita, yaitu ibadah nih perasaan, ibadah hati, sabar dengan ujian yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita diberi Tuhan nikmat sabar ini. Jadi
Jadi cuma julun teh memandirakan sama jurang ulama tuh lah memandirakan silaturahim tuh nyaman memandirakan silaturahim tuh ini tapi belum tentu menggawi silaturahim tuh ya ulun tolak seruanan di Pasar Panas tuh ya banyak orang datangan nih tuan guru datangan juga undangan ya lah jadi julun alhamdulillah undangan pian bejilah banyak orangnya alhamdulillah nih apa musim walaupun angka ini banyak nang datangan guru si anu datang jadi dia tuan rumahnya apa ya tuhuk aku mau WA ku telepon nih hanya mau membalas tuh kan berapa kali telepon nih sudah hanya ingin kawa aja mulainya lagi halus ya sih Den sampai wah ini hanya dia datang padahal aku nih sapu sekali ingat aja pada kali pengantinan sudah kalau sudah datangnya tadi tuh jakannya kada ku telepon kamu kalau sebenarnya mulai lagi halus mulai lagi bujangan ke sini masa keadaan sudah macam-macam ayo pang disiapakan pang waktu ke sini berapa kali telepon aja sih ya hanya datang artinya ngalih juga mengamalkan kita maka menganggapnya berang siapa bersilaturahim siapa ini macam-macam Allah akan panjang umurnya mau rezekinya belum tentu si dintu ketujuh silaturahim nah nama amalakan seperti itu tuh ngalih kita menyampaikan tuh nyaman aja maka kita berusaha apalagi aja kita lagi bisi kendaraan ya kalau ada alasan kehujanan mesti bisi mobil ada kau lagi balasan sudah amun sudah kita bisi kendaraan anu kok haur aja haur tarus saya jurang haur tabang haurnya aja kita nih kamu ada haur tahu haur piana haur tuh paring ya Allah haur anu dia kada kawai haur nah jadi jangan buan tabang haurnya sudah nah sampai selesai ada kita macam-macam nah sama memandirakan sabar kalau memandirakan syukur tuh kita nyaman ya lo kena nyaman nikmat terus tapi kalau memandirakan sabar ini amun orang tuh kada penyabaran kada kau bagi saya sabar amun orang tuh kada pernah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, kada pernah sakit, kada pernah napa ngarannya kehilangan, kada suah dapat ujian bangkrut macam-macam atau dibunguli orang macam-macam, kada kau banyak bagi sabar. Pian curhat lawan orang nang kada suah sabar. Ulun ni anu Bu Aina, ulun ini napa aja siden hapus liur aja. Nah itu jawabannya. Ada suah. Tapi kalau orang tuh pernah sabar, insyaallah aja pian aku pang bahari ini, aku pang ini ya. Aja kamu masih nyaman lagi. Nah, tenang juga. Kita ada nang lebih tinggi lagi sakit pada kita lagi. Nah, jadi semua nang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah wajib kita maasi, wajib kita mentaati apa nang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi hendak tinggi derajat, inya hendak tinggi pang derajatnya. Yalah maka ujian Tuhan aku balakan dia dengan satu ujian nang mana ujian itu nama nyampaikan apa nang dia pinta derajat yang paling tinggi tadi sebab ketaatannya lawan Allah sembahyangnya puasanya ibadahnya itu kada sampai kada cukup lagi harga derajat nang tinggi itu larang kayak apa supaya kawa sakitinya dulu nah ya kita kadang-kadang kada suah nyaman apa ini sekali sudah kita di akhirat paling tinggi derajat surganya. Nah, mbak tuh hanya bersyukur ya Allah syukurnya cuma sakit bang kelihatannya nah, kadang nyaman bang macam-macam nah itu ujar di dalam kitab-kitab yang dikisahkan kemudian qala al-imam Abu Syamah Syekh al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala al-Imam Abu Syamah radhiyallahu an guru daripada Imam Nawawi mengisahkan kita masih menyambung tentang Ra'yul ulama haulal ihtifal bi dzikri maulidi sayyidil bashar. Minggu yang lalu kita mengisahkan tentang nikmat anugerah Allah Subhanahu wa taala lawan orang nang berdosa daripada orang beriman nih. Tetap diberi Tuhan anugerah, tetap diberi Tuhan nikmat walaupun berdosa. Napa semalam? Rezeki jalan aja, awak sehat aja, dosa hasil dosa nih kada nampak, siksaannya kada disegerakan. Itu jadi ulama nikmat daripada Allah terhadap orang mukmin, terhadap orang nang beragama Islam itu anugerah. Amun kita memandang kisah-kisah orang bahari, kisah Bani Israel, selesai kita sudah. Berdosa sekali sudah ketahuan sudah. Berdosa sekali sudah ada akibat sudah. Rezeki kada lancar, awak pacangan garing itu kalau di zaman Bani Israel. Tapi anugerah Allah Ta'ala lawan orang nang beriman, rezekinya lancar, awak sehat aja, dosa hasilnya kada kelihatan, hasil dosa tuh. Nah, itu anugerah. Kemudian ra'yul ulama haulul ihtifal, pendapat ulama-ulama tentang merayakan
peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kisah yang kita bicarakan. Bagaimana pendapat ulama-ulama tentang merayakan Maulid? Karena kita di Kalimantan ini, di Indonesia lah wabil khususnya, lain bulan Maulid rasanya asa lain, bulan Ramadan asa lain. Ini pada pacangan masuk bulan Isra Mi'raj asa lain-lain ya. Kada sama, memang seperti itu. Malam Jumat ada istimewanya, hari raya ada istimewanya, hari Arafah ada istimewanya. Kada ada sama tuh, kada ada. Ya di Ramadan sama aja. Bulan apa ke bulan apa sama aja. Kada lain. Ujar Imam Nawawi, ujar guru Imam Nawawi Abu Syamah nih. Wa min ahsani ma batada'a fi zamanina ma yaf'alu kullu amin fil yaumil muwafiq li yaumi maulidihi sallallahu alaihi wasallam minas sadaqati wal ma'ruf wa idhariz zinati was surur fa inna zalika ma fihi min al-istihsan lil fuqara masy'arun bi mahabbatihin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zimuhu fi qalbi fa'ili zalika. Ujar guru al-Imam Nawawi ngaranjeun Abu Syamah, dan sebahagian daripada wa min ahsani ma batada'a, dan sepaling bagus bid'ah fi zamanina pada masa kita nih. Bid'ah itu artinya sesuatu yang kada terjadi di zaman Nabi. Nah memang kada ada orang pemaulitan di zaman Nabi yang Allah. Nah ini dalil bubuhan orang yang kada ketujuh pemaulitan Tuhan. Dia buahnya ada juga maulitan apa mah orang kada ada yang dituruti itu zaman Nabi, lain pada zaman Nabi yang dituruti lagi. Bid'ah itu ada dua aja ulama kita, bid'ah hasanah, bid'ah mazmumah. Bid'ah nang baik ada nang kada. Amun kita berataan, kita nih kan kada di zaman Nabi juga. Ada di zaman Nabi pian. Hancurakan aja, bunuhi berataan sudah. Kendaraan rumah harap nang bagi pasangin basi itu, hancur aja berataan. Masjid kita adalah dalam buka inilah. Ternyata masjid buahnya harap pada masjid kita lagi ya Allah. Bermikrofon aja juga ada di zaman Nabi juga nih. Kacamata atau namanya kacamata juga orangnya bid'ah aja, kacamata saling gonolan di mata itu. Nah Nabi kacamata ada ente jangan melihat lagi sudah anak awal. Jadi kita umurnya baik walaupun kada di zaman Nabi yang Allah, pakai aja kita itu ngarannya hasanah, kebaikannya ada di situ. Ini bila sedikit bila kada ada bid'ah jangan nyaman benar kayak masuk neraka sekampungan berataan ini aja ampun surga ya kalau. Nah jadi ini yang tersinggung juga nang mana lah karena babnya ya Allah, karena babnya cuma kada dapat kita di sini alhamdulillah buktinya kita bermaulidan aja sini ya Allah, di masjid maulidan, di rumah-rumah pemaulidan aja. Paling ada sebuah dua rumah nang kada sebuah maulidan, cuma jangan dipadahkan dunia kada kata maulid, jangan dipadahkan nyatu kada kata maulid bisa juga kada berduit. Ada kawayan, ada perayaan macam-macam. Tapi juga nang badut cuma perai juga misalnya ada kawa itu kan usah di macam-macam. Yang penting kita tahu dalil kita dahulu, ya kah? Nah, ujar Imam Abu Syamah nih guru Imam Nawawi, dan sepaling bagus bid'ah pada zaman kita. Kan paling bagus bid'ah, paling bagus ini jasiden. Walaupun bid'ah tapi bagus. Ma yaf'alu kullu amin, sesuatu nang ma yuf'alu, sesuatu yang diperbuat tiap-tiap tahun fil yaumil muwafiq, pada hari yang bertepatan liyaumi maulidi sallam, pada hari lahirnya Rasulullah sallam, atau pada bulannya. Kalau kita ini kadang mesti tanggal 12 Rabiul Awal, sebulanan. Ada kalau kita di Banjar sebulan aja, kalau di Jakarta 2 bulan bulan maulid tuh. Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Ada kita pun sudah habis bulan maulid tahun kinai pulang jar. Habis sudah bulannya aja. Nah, ya ada juga nangka itu ya Allah. Tapi kita Maulid Nabi SAW itu di dalam awak kita nih ya Allah, tetap kita memuji-muji Rasulullah siang malam dalam sembahyang macam-macam. Minas sadaqati wal ma'ruf, daripada sedekah-sedekah orang bermaulidan tapi sedekah makanan ya Allah. Nuk ayam kami di hulu sungai itu kan kalau bulan maulid ini setengah tahun berdahulu berpintaan beres sudah permintaan sumbangan sudah itu mulai bahari sudah mulai Wahabi belum keluar tuh, belum lahir. Nah, sedekah wal ma'ruf, berbuat baik macam-macam diadakan orang situ. Wa izhari zinati wasurur, menampakkan perhiasan-perhiasan, kegembiraan-kegembiraan. Bila datang bulan Maulid
ada nang memasang bendera, ada nang belampu macam-macam. Pokoknya lain daripada nang lain. Kayak kita bulan Ramadan aja juga. Ya beli ngai jangan aja komplek diberi sini Ramadan para anu aja. Nah, bahasa sapu berasi ya Allah. Nah, menyambut bulan Ramadan. Sama lawan bulan Maulid nih. Fa inna dzalika ma alama fihi min ihsan. Maka sesungguhnya yang demikian itu adalah perbuatan nang baik kepada bubuhan fuqara, masy'arun sebagai parasaan, sebagai ungkapan bimahabbatihin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zimahu fi qalbi fa'ili zalika. Jadi Yazidin setengah daripada bid'ah nang bagus, yaitu apa yang diperbuat tiap-tiap tahun pada hari nang bertepatan lahirnya Rasulullah, daripada bersedekah, daripada berbuat baik, menampakkan perhiasan-perhiasan. Maksudnya perhiasan tuh artinya keindahan-keindahan, lain amas di tangan itu lain, maksudnya bagus, rapi. Wasurur, gembira, orang bermaulidan, berterbangan macam. Alhamdulillah kita di komplek kita sini lengkap berataan. Polisinya ada, tentaranya ada, apalagi hendak penerbangannya ada, bibinian pun ada juga maulidannya sudah. Kada lagi menyiwa keluar kita, kada lagi namanya undang. Jadi bahadangan buan mana, kada lagi dulu kita bacaraan pondok anu dulu, kemudian buan anu kada ini ada buan kita sudah lengkap agama kita, aturannya sudah jalan, sudah berataan sudah. Tuan gurunya ada aja juga, yang mungkin mengakui juga aja bang, kesarahai mengakui kada mengakui itu kan penting. Ada kita melengkapi ya, paling kada orang tuh kada kawan yang aslinya barang sekiannya barangnya Allah daripada perai sama sekali. Kalau di lain-lain kita hilang imamnya, bubar jamaahnya. Kalau kita ulun kada ada, Ustaz Iskandar kada ada, Ustaz Azhar kada ada. Siapa? Ada aja Firman. Nah, Arul ada aja juga. Ya Allah, ada Pak Idi ada juga. Banyak aja cadangan-cadangan imam, banyak benar kita di sini. Ada batahak, ada imam kita. Pak RT ada, nang tukang azan ada aja sudah. Alhamdulillah. Pandot ada di sini juga. Lengkap kita berataan sudah. Nah, tinggal syukur lawan Allah Taala ya. Syukur tuh bang sudah kita, apalagi pabi ai ala rabbikum matukazibun, nikmat napa lagi nang dicari-cari lagi. Enggak ada bersyukur lawan Allah Taala, tempatnya ada sudah. Yalah, aman pulang, bersatu pulang kita, tinggal menyatukan hati aja lagi kita nih. Hati kita nih satuakan, jangan sampai gara-gara nang sekung kada bermasker bermusuh. Yang gara-gara ini sinis, jangan ulun kada sinis juga, pian kada jangan juga kita aja kita. Menurut keyakinan kita masing-masing ulun menjalani, ulun menjalani juga. Nah, jadi kita seikung barang kita. Artinya jangan sampai itu perbedaan itu adalah rahmat hikmah daripada Allah Taala. Mudah-mudahan sehatan berataan saja. Sehat berataan saja intinya yang Allah. Nah, ulun meyakini bahwa sini adalah rumah Allah Subhanahu wa taala, kamu tempat nang curahan rahmat Allah Taala. Jadi ulun berharap dengan ini ya Allah ulun selamatkan saja sudah. Pian pun kayak itu juga, pian asalkan lagi tambahi pulang di bermasker, ya silahkan aja juga. Tapi jangan celing-celing lawan ngampun aja. Ada bulin nang kayak itu. Bahaya pulang ada masih, maka tutuhannya ada masih aja. Iya pulang kada sampai kita. Sama aja berataan kita hendak sembahyang di sini berataan, jangan sampai itu menghalangi kita bebulik kada jadi sembahyang di sini lagi. Nah, ya pulangnya jangan kayak itu, kita tetap aja datang. Nah, bayo kan ini adalah rumah rahmat Allah Subhanahu wa taala, babu rahmah. Babu rahmatnya tempat pintu rahmat. Hendak dapat rahmat ke sini berataan ya. Nah, jadi terus kemudian yang tersinggung juga kayak itu tuh lah, ada boleh nah itu tuh. Nah, kemudian jadi sebagai ungkapan Yazidin, kita berbuat baik waktu kita nang bermaulidan telah bersedekah macam-macam, menampakkan anu apa ngarannya perhiasan-perhiasan yang bagus, rumah ada nang digantungi duit macam-macam, pokoknya berhasil bang sudah. Kemudian pulang berbuat dalam puhan fuqara wal masakin, masy'arun itu adalah ungkapan bi mahabbatihin Nabi sallallahu sebagai ungkapan cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ta'zimahu dan membesarkan di dalam hati orang yang memperbuat itu. Dua, wa syukrun lillah wa syukrullahi ta'ala, dan mensyukuri lawan Allah Subhanahu wa taala alama man nabihi min ijadi Rasul sallam, atas anugerah daripada dijadikannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allazi arsalahu rahmatan lil alamin, yang menjadi rahmat bagi alam. Jadi pertama itu kebaikan-kebaikan tadi adalah sebagai ungkapan cinta lawan Nabi Muhammad.
Kemudian yang kedua, mensyukuri lawan Allah Subhanahu wa taala atas kita diberi anugerah oleh Allah taala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu jasin sudah sesuai lawan firman Allah taala, laqad manallahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Sungguh ya Tuhan telah memberi nikmat atas orang-orang yang beriman. Kita nih dapat nikmat napa ya? Iz ba'asa fihim, ketika mengutus oleh Allah taala pada mereka akan seorang rasul dari diri mereka. Artinya rasul itu bubuhan kita juga, manusia yang bisa makan, bisa guring macam-macam. Nah, itu min anfusihim. Artinya dari manusia diambil. Yatlu alaihim, yang ia membaca akan atas mereka ayat-ayat Allah, wa yuzakkihim, dan membersihkan daripada dosa-dosa mereka. Nabi ini membersihi dosa kita. Maksudnya apa ya? Nabi dengan berkat Nabi dosa-dosa ini banyak yang terhapus. Ini amalan penghapus dosa, sembahyang, puasa, ini amalan penghapus dosa. Nah, alhamdulillah dengan Nabi menyampaikan itu kita kada berdosa lagi. Nah, tapi aja musim-musim nang ini kita diantaranya nang kada terjalan, tapi kita alhamdulillah. Nah, bersalaman aja tuh, ya Allah, bersalaman aja tuh, nah itu menghapus dosa juga itu. Ulun meyakini benar karena Nabi menyampaikan tuh, ya sudah. Sarai nang kada hakun aduh saya lah. Ada yang sampai ini kada bersalaman lagi. Sarai itu tuh masing-masing. Cuman Nabi memadahi aja Nabi kita min muslimaini ya taqiyani wa yatasafahani, tidak ada daripada dua orang muslim yang bertamuan kemudian bermusafahah illa kecuali ujar Nabi kita Allah taala ampuni dosanya sebelum tangannya berpisah, diampuni dosanya sudah. Nah, apalagi bakacak mbak itu basuh tangan nggak apa lagi sudah. Ragu-ragu juga tuh, nah basuh lagi sudah. Mun ragu-ragu ya julun ya salahnya nih pendapat pribadi. Mun ragu-ragu lawan orang ahli ibadah nang imbas sembahyang, nang imbas sudah berwudu, imbas sudah mandi, apalagi nang tadi mandi junub magina lagi sudah bersih benar tuh sudah. Ya Allah. Nah, sudah beribadah imbas sembahyang, ragu-ragu juga ada ya sudah. Berarti kita lama ya sudah, lama kita. Jadi minimal kita barang kita nang rajin sembahyang nih barang yang bukan merasa rajin kada apa, cuma kita insyaallah ya Allah sembahyang sudah bersih, beratan tempat yang bersih sudah kita yakinin naon kawan, nah dah gitu sudah. Mun asa ragu-ragu juga masing-masing ya besuta ada nama bawa masing-masing di kantong apa tuh ngarannya samprotan tuh mbabana mbab salaman lawan kita terus menyamprot bah joko tangan ya dah sama ya. Kita kadang-kadang merasa juga kita bersalaman lawan kita menyamprot orang tadi itu, tapi dalam musim-musim kini kita maklum ya mungkin orang ragu-ragu, tapi kalau ada musim nang kayak ini tersinggung kita, kenapa maka menyamprot mimbah salaman tuh bersalaman ulun langsung samprot pian terus ya. Jika ada musim corona nih berasa di hati, tapi karena musim ini aja kita kita basuh tangan situ lagi sudah misalnya juga tuh. Nah, jadi misal pulang kayak lah mana kayak nih. Nah, jadi banyak misal aja, artinya kada ada maksud, kada ada misal aja tuh, kada ada yang sebujurnya, kada ada munya ada pas berarti ngarannya. Ya itu masing-masing tergantung ampun pian masing-masing itu. Ya lah. Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Nabi nih Tuhan nih malajari kitab Al-Qur'an wal hikmah, hadis. Wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Yang mana dahulunya kalian itu ya Tuhan sesat nang nyata, di dalam kesesatan yang nyata. Nah, itu ujar Imam Abu Syamah, bid'ah nang paling bagus di masa sekarang ini adalah yaitu termasuk menampakkan keramaian, menampakkan kesenangan orang bermaulidan di syukur banyak lah berterbangan, kemudian maulid habsi, maulid dibai, maulid napa azab nang nampak kancangan, maulid napa ngarannya tah bukan kandangan tadi apa berjanji. Nah ya tah itu semuanya perasaan ungkapan rasa cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan dikomen-komen lagi orang nangka itu sudah bagus gawiannya. Pian bang cinta lawan bini pian sama laman mau muji-muji bini aja, padahal bini bebehira mau ngot juga. Tapi kalau orang nama muji-muji lawan Nabi lebih pada waktu aja ada nang komen sudah. Ya Allah, jangan tersinggung juga nih. Terserah ulun jam punya mic ke sini ya lah. Ini bang nyamannya ulun lah, mic-nya di tangan seorang.
ada pian di uyah aja nah uyah ces ya kurangnya paling 26 tahun tapi kalau bamek ini sekampungan 6 tahun terus kecuali jar katua empeh bacaan pian ya nah empihan lagi sudah cuma apa salah ulun ya Allah apa salahnya mulai bahari sudah cuma ya kayak di pangjurusnya mun jawabannya mun Ustaz Jawahari mun Ustaz ini nah Ustaz Jawahari misalnya tuh sidin nah lurus mun sidin nah lurus saja kada terima nyipak Aus Iskandar ya sudah kalau kita siap-siap aja telabang nah teng membaik niatnya kada dah menyalahkan tuh kada dah apa-apa membaiki ibaratan supaya sama kita kayak itu nah ya mun kada sama aja kita lakum dinukum bukan lakum dinukum apa ya masih lana amaluna walakum amalukum pian-pian kita aja sudah tapi jangan bersalah-salahan jangan sampai tetamu kada assalamualaikum lagi tetamu miring muha sedikit jangan kita ada assalamualaikum Ustaz assalamualaikum Baji assalamualaikum bila bertamu jauhan kenapa maka berjauh sidin kada memaskah yang dirawat sidin jangan kayak itu kita apalagi pian sebagai miskin pian anggap ulun ni guru misalnya nah wajib tuh pian menghormati ulun tuh bukan ulun minta hormati kada pian bila kada menghormati berdosa pian iyalah bam kada dipadahi kena wanilan peguruan kena nah, anak seorang belajar lawan sidin ustaz di sekolah disambati macam-macam anak seorang belajar lawan sidin misalnya tuh peguruan pian anak pian tuh hormat pian wajib walau pian ada bisi duit lebih beri sidin itu kewajiban seorang murid itu lawan peguruan jangan sampai kita gurunya jangan kita ketulahan dunia akhirat kita sudah karena aja Nabi kita orang tua kita tuh 3 yalah pertama abah mama kita yang kedua bintuha kita yang ketiga peguruan kita semuanya nang ini nih wajib kita hormati berataan orang tua kita nama melahirkan kita nama menggenalakan kita bintuha nama nyamani kita yalah anak satu-satunya disarahkan lawan kita diapai aja berdiam aja kuitannya padahal berapa bayar semalam 20 juta aja bayari orang mah mau ongkosnya kuliah macam-macam tapi itu orang tua kita bukan kita menjual anak menukar kada nah ada musim rambutan bawakan sidin musim durian bawakan rambutan juga di malumuan kit parot pintu nah belain sekalinya apa guruan kita bang guru kita juga itu tuh nama memberi makan roh nang malah jadi kita kebaikan nang pian tahu disembahyang tahu di kebaikan tahu di pahala-pahala sidin tadi itu juga yang dilupakan juga ya nah sidin anak minta mulia kan kada mulai bahari ya sudah kayak ini sudah nah jadi itu tugas kita jangan maksudnya jaga adab amun kita lawan guru kita jaga adab kita ya walaupun gurunya bisa begayan juga cuma waktu begayan waktu belajaran guru itu sudah Imam Abu Hanifah itulah 7 gang rumah sidin lawan paguruan sidin kada wani buhunjur ka rumah guru tuh kada wani padahal 7 gang kasini ka Pondok Sejahtera tuh kada wani buhunjur artinya beadab benar ada kita di hadapan paguruan aja nah ya bang ada tahu tetara aja itu cuma adab kurang dahulu ya Allah adab kurang apalagi menggeronom di belakang makinnya lagi sudah hilang barakahnya 1000 tahun ikam bahitmat lawan paguruan saya saman tuh kada dapat karamatnya kada dapat barakahnya amun kita nih apa ngarannya ketujuh kita mengorek-ngorek kamu apa kamaluan sidin apalagi mau ungkai kamaluan sidin makinnya hilang barakahnya ya Allah hilang barakahnya makanya ulama salafus salibari berdoa apa ya Allahumma sur uyubana wa uyuba muallimina anna ya Allah tutupi aib kami dan aib guru-guru kami supaya apa ya barakah itu ada terus sampai ke ngaran barakah itu bertambah bagus berataan. Nah ini baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita memperingati Maulid Nabi Sallam itu ungkapannya rasa syukur lawan Allah Subhanahu Wa Taala karena kita dijadikan umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kemudian ujar ulama dalam kitab yang lain termasuk kita mengamalkan. Nah, artinya pinak adab harus pada jam berapa itu sudah sebuting lagi. Dan kita termasuk mengamalkan firman Tuhan wa may yu'azzim syairallah fa innaha min taqwal qulub. Orang yang memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW itu termasuk membesarkan syiar Allah. Syiar itu aja kita tanda-tanda agama Allah nampak, termasuk
azan. Makanya jika kita mic-nya bagus, kita sudah lebih kurang, Ustaz Arulai baiki mic ya Allah, niatnya apa ya? Melaksanakan syiar Allah. Dan itu sepaling takwa hati ya Tuhan. Bang, kita bagusi. Kemudian pulang napa ngarannya napa-napa nang jadi syiar Allah Ta'ala. Masjid, asinya segala-galanya. Kemudian pulang lampunya nampi ada bagus kita ganti macam-macam syiar agama itu. Jadi kita nang paling nampak itu syiar itu anaknya di masjid biasanya. Kalau sudah jadi komplek nang wujud Islami di rumah-rumah agak nampak. Di sini ada pengajian, di sini ada orang berburdahan, sini ada orang nang bersalawatan, sini macam-macam. Masya Allah. Namun ada orang nang beragama lain, kada saat laos pindah rumahnya. Kenapa ya? Karena syiar kita nampak. Tapi apabila kita syiar kita padam, kada ada orang bacaan, masjidnya tahi cacak aja di dalamnya. Kemudian pulang mic-nya mic dalam aja. Mic luar jangan, mic dalam aja mengganggu orang ya. Jangan kita itu, kita akan supaya apa? Agama kita nampak. Nampak agama kita. Jangan sampai kita di komplek itu dipadahkan orang itu bukan orang non muslim, kan banyak situ bina seksi badataan. Oh ternyata ada begamis badataan. Sama sampai buan hatik takutan sembahyang di sini. Anak kuliah subuh habis modal sih Din. Kenapa? Bilang berbulang bila begamis badataan. Guru anu Ustaz ya banyak guru-guru ada hapian tuh aja. Banyak jawaban guru-gurunya cuma banyak juga ada guru cuma begamis badataan. Gugup aku jadi ceramah ada hapian aja. Habisan modal. Ya Allah begamisan kita. Bibiniannya alhamdulillah kita di kompleks ini Allah rapi-rapi, pakaian kada ada lagi nang pakaian kayak jabla itu jarang ada sudah. Namun ada juga tuh bersembunyi juga, mau ada guru buka orangnya ke rumah. Ya Allah, alhamdulillah. Supan juga tuh kita. Kenapa ya? Kita suasananya Islami. Ini yang kita jaga. Ini yang kita bujur-bujur, kita lindungi bujur-bujur orang-orang yang mengamanahkan di masjid nih. Tentara harus mengamanahkan, polisi harus mendukung masjid juga. Siapapun kenapa ya? Ini adalah nih supaya bala jangan turun ke negara kita, ke tempat kita. Tempat garda terdepannya adalah masjid kita nih barataan. Mun banjir juga kita bakal di atas nih sudah ya Allah. Mudah-mudahan selamat barataan dunia akhirat berkat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita inilah kuliah subuh kita ini sambil bernasihat, ya Allah sambil memberikan masukan, sambil apa nang kada bagus kita baikiakan barataan dan niatnya kita menasihati diri kita sendiri. Mudah-mudahan barataan selamat dunia akhirat. Itu saja mungkin yang dapat kita sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Dan mudah-mudahan kita berdoa sekali mudah-mudahan hujan yang turun hujan rahmat, walaupun ada nang kebanjiran hujan rahmat napa aja tetap kita mengharap rahmat nang turun ini barataan. Insyaallah hikmahnya ada kina bila kita sudah selesai macam-macam ada tuh kina nang dikehendaki Allah ta apa. Mudah-mudahan kita barataan sehat walafiat, sehat kemudian anak-anak kita yang saleh saleha, komplek kita diberkahi oleh Allah, aman, tentram, sejahtera dan mudah-mudahan kalau seandainya habis umur juga husnul khatimah masuk surga bi ghairi hisab. Amin. Amin ya rabbal alamin.